Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee rudan pal piny kɛ liŋ ruac ɛ gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dee jɛ nyuak kä nasin kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ lɛr mi gɔaa lɔŋ kä Nuer Online TV. Ɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ kiɛ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ ciɛŋä ti kɔn kɛ mɛɛdan kiɛ panandan kiɛ mandan kiɛ nyimandan, mi panan mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ rɛy wec kä South Sudan, ci mi mɛn wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Panan Sweet Angel kiɛ musician Sweet Angel cɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ kä 6 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Jɛn ca jɛ lurä ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cu mɛn kua̱r. Tɛth lɔc nath kɛ jɛ kɛ diit tin gɔw tin kɔn ti la kädɛ ti la kädɛ na. La lɔc nath jakä ja tɛth ɛnɔ kɛ diit kɛ ti gɔw tin kɔn ti nhɔkɛ. Jɛn ca jɛ lurä lɔ̱ŋ ɛ ni ti ŋuan lɔ̱ŋ rɛy wec kä Juba kä capital Juba. Ni kɛ cuɔpdɛ wi̱i̱ rɛy nhiali ci ni ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ wä kä jɛ, ci ji̱ culture kä Nuääri ni kä wi̱i̱ Nuäär ti go̱o̱l, cikɛ wä gua̱a̱thdan wa jɛ luɔr thi̱n kä airport duŋ Juba. Ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔpdɛ kä ɣöö cɛ naath cɛ kɛ guil mal rɛy wec kä Juba, kä jɛn cɛ tekɛ ŋa̱r mi di̱i̱t bä rɛy wec kä Juba. Jɛn ci lɔc naath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛnɛ mɛn ben kɛ kɔr gua̱th mi bäär kä South Sudan kiɛ kä Juba. Ɛn tɛmɛ mɛ cɛ ben ɔ cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ŋa̱r mi di̱i̱t bɛ jɛ ŋa̱r, bɛ naath bɛ kɛ la̱t tɛth luaac, kä bɛ jɛ nyuɔ̱th kɛn ɣöö nhɔakä yɛ. Cɛ cop ca jɛ luɔr ɛ kua̱r ti di̱t rɛy wec kä South Sudan, ti la ministry kiɛ kua̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, ti luɔ̱thkɛ, kɛ ɣöö jɛn ram luɔ̱thkɛ bä kɛ ɣöö panan mi di̱i̱t ca jɛ luɔr ɛ kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ dee yɛn ɛ liŋ kɛ ɣöö ci nyimandan, mandan, mɛɛdan, cɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ mal, kä cɛ ŋa̱r kɛ mal kiɛ ca jɛ lor agɔaa ɛ nɛy diaal tin kɔn tin nhɔakɛ di̱i̱t kɛ, kɛ tin ŋa̱ckɛ jɛ, kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn puɔ̱nydɛ bä dee kɛn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö la liɛŋkɛ ni di̱i̱t kɛ, kä la nɛn kɛ ni video dɛ, tëë nɛy ti ŋuan dee kɛn mi jɛ kɛ jɛ. Mi cɛ cop ɛn täämɛ ci loc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔpdɛ rɛy wec kä Juba kä South Sudan. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ Sweet Angel kɛ cuɔpdɛ rɛy wec kä Juba kä South Sudan kɛ cäŋ 6 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Kuay nyuak anath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop gua̱thni tin kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wi̱c bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn ti kuec kɛ Nuer Online TV. Sweet Angel cɛ ben kɛ mal ɛlɔ̱ŋ, kä ci lɔc nɛn diaal cɛ tɛth. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.